Christmas tamni bagui hayung gonangui bebak borok bai palai jaknai festival ni bisingo omubo kaisa hayungo unglia phano 160 hakotoro Christmas festival palai jabi tongo. Christmas ni kok unke Christ tai mas a kok thai ni gidalino Christmas anjago. Sana thangke Christmas palai jakmani abo Kristo Jisu asaimani kokno tuino a festival khlai jakmani eba khlai jaki tongo. Einorok salaimarok khana khana eba khanawi mano Jisu asaimani jora omohai gesangmani jora rogono asayo hanai nai. Takokte bukhuk song hake tabuk ang o Christmas ni kokno yui norok ni thani kaisa sengnani bo muchungo tei sanani bo muchungo. Kristo Jisu asaimani abo soy de 25 December ro asaikya hake aboni bagi de 25 December ro tabuk ni bororok Christmas palai tonglai. Abono kaham ke saimana ni bagi jeng Bible se kaham ke sinani nangnai hake Bible poriwui naike 25 December ro Jisu asaimani kok thaise pano sijak se nugyakho te ang khakhlayo norokbo nukulak anai tamni hinba o hayungo Bible kaisa susukno bebak bororok poriwui tongmani o Bible pochano tongo hake Bible poriwui jeng saimano Kristo Jisu asaimani nokkari bo krosot himani ei thangai basamani kok se belai important rejagi tongo. Pia oro o kok bo sanani nango enba Jisu krosot huyui saltamni salo thangai basakha. Ei salbrichi holbrichi tongoi bo chukna hawa thangka. Hake abuni simi afruni simi 200 eba bisi neira jora o sungchero ke bo phano Christmas festival khlainai kri bini sagri rok buya eba ubni boro rok buya abo Christian history poriwi naike abo srai keno ubjabu pia tiri tamni bagai Christmas palai tong inba orbo history eba laibumani kokno naike abono saibano je Bible poribo sawi mangyakho Christmas palanyani bagai tagi jakmani kok hake bisi neirani sekang eba 200 years ni sekang Jisu asaimani sal eba jora ei sal marino tuyui baksa bororok kok sanani jeng salaikya eba rai salaikya hake abo hai tomung nonugui khoroksa borok Clement Alexandria mungui bo abono belekeno chajakliya bosaka Christian rok abo hai Bible kuri kokno palaimani chaya hanai bo abono manakjak poitoni tongmung hanai bosaka afru kabang ma bororok abo haibo wansuk laika je Jisu asaima salno April ni simi May talni bisingo snamnai hinai hake 245 AD o Christian father Origen Alexandria nei khoroksa bo Jisu asaimani sal palaimani kok bo chajagya Origen te bo saka je baksa bobagra rok ei ganang rok se abo hai sal birthday rok palayo hanai abo hai kong chuknai bobagra rok tai borok abo hai birthday palai tai belai tomung sitra selengma singsarok tonglayo nai bo saka abo hai jeng Bible history no naike bobagra herod ni kogrok no jengman baksa borok Jisu asaimani sal no karina ni bagui bobagra August ni molo je borok singsas khlaijakmani puila ohayungko a jorano tui nai bo khlainani jenglekya hiaba
abo bo kariwi manliya abo baibo Jisu asaimani jora salmari kariwi nani lama manliya hake abno kari room ni history no jeng nai naike saimano je agiwo room hani upagra rok maising jorao Sun God ni festival khlailayo afro room hani kabang ma jagao Sun God ni festival palaijago Egypt de Babylon rogo hake Sun God ni festival palaijak mani abo 25 December rono palaijagi tongo Nabuk wana mas singsa tongmu ungui asaika Sun God palaimani salmari nono room hani Christian rokbo Jisu asaimani salmari anai borok palainani tiarang laikha dai palai bo tongkha hake borok no nukte druk khlai abuk gawang ma jagao palai jakha dai tabuke hayong ganangui no upulong ngai thangka hake abo ilembago eba bible guri phano tongmasuk khlai borok abno belai khe khatung khajane bisingtino palai lai tongo takhokte bukhukjong abu kok khunke abo haise bible suijak guri te tagijak bok guri te kebo palai mani bo prop guri tutui abo hai festival rokno tamni bagai asuk palai thai kalai khaba Christian rok no tamni asuk borok respect denani nang khaba aboni bagai no ang sanani musungmani kokke abo hai umungno Christmas ebo palai tongke Jisu asaimani 25 December ni kokno sayawui Kristo tamni bagai osungsaro asaikha ba asainyani nangkha o kokno se birdi pia jeng abo hai nukha je baksa Christmas ni salo Kristo Jisu asaimani kokno birdi 25 December no Jisu asayo eba tinini horono Daud ni kami jango Bethlehem Jisu asai kha henai nai kokpi leimarok jeng tini Christian rok ni bisingo kurung kumnogrogo jeng pirmani nogu hake aboni bagino jeng ilembagni kokno pidnani sikang jeng hamke wangsuk thai nango hake takhokte bukhukjong jeng Kristo Jisu asaimani 25 December nei jeng piriawi Jisu Kristo le asaikha haipano bini asaimani record Bible krini bagai jeng akokna pithai kri ang oro Christmas tapalai thun nei samani kok pungya khajani takhokte bukhuksom Christmas jeng palai ke jeng tamni bagai Kristo Jisu asaini nangkha a kokno no jeng pirkhai belai hamkugo khakhlayo norok bujui mankhana nei hake bahai